Ӧӧркі Чӧп президиумының тиистігі чилінде иң пастап идінҷектер правозы ӱчӱн нандырығлығ кізіні пу орынға турғузардаңар чоох парған. Мының алнында аны республика пазы чаратчаң. Улуғ ханның тоғызын хайығда тутчаң. Амды ол киректі Ӧӧркі Чӧп депутаттарның 30 апрельде ирткен сессиязы чарадиинаң позына алып алған. Хакасиядағы идінҷектер правозы ӱчӱн нандырарға Александр Мяхар турғузылча. Прай чарадығлар алып парды, кирек пічіктер тимде. Процедура прай ирт парды, ниме, Москвада уполномоченный тигі по защите прав предпринимателей Титов Борис Юрьевич согласие пирді. Учёт предпринимательского сообщества тоже ирт парды по площадкада, по Совет развития. И ам халды Верховный Совет ол срокты кӧгерге. Депутаттар уже голосовать поларлар. Ӧӧркі Чӧп депутаттарының 10-ҷы чайғы тынағ алнындағы халғанҷы сессиязы от айының 3-ҷі кӱнінде иртер. Сағам ағаа тимненіс парча. Чылның пастағы чардығында пӧгін хоостыра 44 закон проектін кӧрібізерге кирек полған. Ол тоғыс маңнаныстығ толдырыл парған. Ідӧк Хакасия федеральный законнарға кирілчеткен алызығларны чаратхан. Че прайзы нимес, регионға тӱзіріл парған полномочиелерні сыныхтаҷаң сурығда президиум араласчылары пір чӧпке кил полбааннар. Че улуғ туста пӱдіріг кодексінзер иділер тӱзедігнең сах андох чарас салғаннар. Ол наа пӱдіріглерні тузаланысха сала ниик оңдайнаң кирер тусты чылтырча, 2020 чылның кӧрік айына читіре. Пока ол упрощённый система тоғынған, где-то по экспертной оценке хоостыра, где-то 10-12 миллион, ниме, кізі ол процедуранаң воспользовались. А по экспертной оценке хоостыра ещё 5 миллион, ещё ол, хайди тигі, ол сағынчалар ещё ол турғызарға, ниме, учётха по упрощённой схемаҷа. Президиум чилінде ідӧк моногородтар чуртағҷыларына имҷілер тимнеҷең вузтарда ӱгренерге квота пирер сурығ ӱзӱрілген. Андағ чӧпнең Владимир облазы сыххан. Хакасияда даа андағ городтар пар. Абазаның сорығда имҷілер сӱрее ідӧк хатығ турча. Паза оолах-хызыҷахтар пастағы классха іҷе-пабазы тоғынчатхан паза харындас-пиҷезі ӱгренчеткен школаларзар алыл турарлар. Россияның сӧбіре кодексінзер андағ алызығ кирілче.